Musica Sapete il cazzo qual'è? E' che ogni volta che faccio il video non riesco Non so come cazzo devo partire Tipo, ciao a tutti! Quello lo fanno tutti, non... E' troppo scontato, allora non lo so Oggi sono partito così, poi la prossima volta non so come cazzo devo partire Ok, dobbiamo giocare a 3D Auto Devo fare la seconda parte Il mio profilo è questo, guardate, è bello cazzo Slovacco, mi chiamo io Abbiamo trovato l'uomo... no Il maiale topovolante, sì, quel tipo là Ok Ragazzi io vorrei spegnere la luce così mi trovo più addosso Però... poi non ci vedo un cazzo Ok E' la prima volta che sono arrivato al secondo episodio Di solito mi fermo al primo Tipo The Walking Dead, tipo... No, The Walking Dead mi sono fermato al primo Vabbè si tipo tutto il resto, basta Ah, è il mio mare dietro l'orecchio Ah, è qua che sta il... il tipo Dobbiamo fargli una foto, ricordiamoci Deve venire bene però Dove minch'è? Ho paura No, non chiesto sono sti rumori Beh, allora, io l'altro giorno... Vaffanculo, puttana Mi hai fatto la gara addosso Perché hai fatto la gara addosso? Io ti conoscevo Io ti voglio bene, vieni qua, vieni Ti voglio fare solo una foto Giuro Solo una Aaaaaaah Con me Sono venute meglio le foto di... di questa volta Di quelle... di quelle della scorsa puntata Vediamo un po' Andiamo un po' a vedere la nostra galleria Vediamo Se... no, non c'è qua Andiamo un po' Camera Guardate, non te figo Guardate Come fa add to galleria? L'ho aggiunti alla galleria? Forse non lo so quale, vabbè Non mi interessa Ehm Quello che so è che Sono sempre da dove sono già andato Dove sono già passato Qua era già passato Questo ancora non si apre E' bloccata dall'altra parte Quindi non lo so come cazzo di aprire Quindi in teoria dovrei andare dall'altra parte Allora Andiamo a vedere, andiamo a vedere, andiamo a vedere Andiamo a vedere, andiamo a vedere Allora No, ma perché Ste musiche stupide partono Mi fanno ancora addosso Ehi, ehi Dai, non mi dire che è bloccata Ma ce la fai appassadita Cosa cazzo sei? Ma ce la puoi fare benissimo Va bene Cioè, praticamente dovrei per forza passare da Davanti a Maiale Quello là The door cannot be opened Questa è aperta Ah, e poi ci sono le tante camere Tutte uguali Oddio Usciamo di qua Qualsissimo che ci sia usciamo Via, via Io vedremo Ma non la voglio sentire Porca puttana Questa musica Orribile La voglio sentire No, no, non te ne andare Aiuto Non piangere Eh, io devo piangere Porca troia Tu non devi piangere E non devi cantare Perché non sai cantare Ma fammi capire Se ogni volta che vado là Tipo comincio a cantare E farai il rumore strano E poi se c'è dei graggi Io mi chiedo addosso E salto all'aria Ma la F Oh, la torcia si può attivare Si può attivare Ok, basta Cioè, mentre via Io avrei una batteria Vero, sì Quindi se scrivo la batteria Sono nella cacca più totale Ciao Dovevi passarti vicino Oh, ha dato una botta di lag Senza senso Vai, vai, cammina, cammina Hai un bel culo flaccido Sai? Oh mio Dio Prima non era così questa stanza Oh mio Dio Ma che non mi sto andando addosso Perché da queste botte di lag? Aiuto, guardate Allora Dalle botte di lag Quando? Il computer non è troppo potente E questo computer Questo gioco dovrebbe legger Oh, bla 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 Oppure carica qualcosa di pesante Cioè qualcosa che mi fa cacare addosso Imposa? Cioè io faccio E quello non senti Mi sembra normale Oh, bla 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 No Aiuto Dove ce l'ho? Aiuto Oh, come cazzo faccio adesso? Ah, bla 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 Ah, via No, aiuto Ciao porco Si rugi un porco Senti, devo chiudere la porta No, no Al contrario Puttana È un bel culo Mi sta stuprando Aiuto Mi sono bloccato Come cazzo deve fare? Scappo, scappo, scappo Mi scusi, ma io Ma cazzo Dove ti blocchi? Ma porca pottana Aiuto Non so perché ma Mi sto scendo sempre più giù Ce la sto facendo Ce l'ho fatta Mi sono salvato Mi sono salvato Mi sa che mi sono salvato Ah, qua sta correndo quello Si è bloccato in qualche bug Allora, se adesso mi compari dietro Perché Non c'è più là Però io spero che non si sia bloccato in qualche bug Cioè io spero che si sia bloccato in qualche bug Voglio aprire questa porta Stiamo da l'altra parte Ma non so come cazzo devo fare Mannaggia ragazzi Io non li posso fare questi video Ecco perché mi blocco al primo episodio Perché io non li reggo Non ce la faccio proprio Io muoro Non ce la faccio Io muoro Poi c'è anche Poi c'è anche quel coso là Deforme Perché lo fai così Anche se no Non mi avvicino Dov'è? E tu quanto sei bella Oh mio dio Ma non è giusto Mi è compasso all'improvviso E io faccio il giro Vaffanculo Perché sto continuando a giare in tondo? Oh mia troll Ma perché si Bug e poi mi troll Aiuto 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 Ho paura Può salire le scale Ma dove minchia è? Quello È il question È il question Che bei posti Ma io di qua sono già venuto Ma non so più che cazzo fare Ma do Sti rumori molesti Perché dico molesti? Non ho mai detta questa parola Ciao Topo Ci vediamo topo Ah questa è la porta Giusto? Ah a posto Non è che sto tanto a posto Però io adesso Non è che sia proprio contento Allora Andiamo qui Sono sedie E rumori strani Che poi I giochi Allora li fanno Però non ci sono I rumori Veramente Dove vanno Le persone Perché li fai sentire? Non ci sono questi rumori Tipo La musica Che mi fa cagare addosso La musica cagante Si chiama questa Tipica musica cagante Caganta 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 Perché canta? Aiuto Sto parlando per non cagare Mi addosso Cioè Non si dice neanche cose Molto sensate Quasi sono già entrato Solamente Eh Chiamare il numero Mi passi il telefono Adesso E c'è un numero Devo chiamarlo Finisce per 666666 Dammi il telefono Dammi il telefono Secondo 080 98 666666 E questo è il numero ragazzi Pubblicità La chiamiamo un po' Vediamo un po' Se mi risponde Non ho una gialla Il numero selezionato È inesistente Un momentaneamente Eh mi dispiace Hanno cambiato gestore Forse adesso sono della Non si può dire qua Ok Riporgo il telefono A mio fratello Perché non vuole Che telefono Sì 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 Poi altrimenti Viene il diavolo In casa nostra Però non è colpa Mi ritrovo gli opuscoli E devo chiamare Devo informarmi Che poi su quell'opuscolo C'è uno scarafaggio Mi sa No Aspetta Eh non lo so C'è uno scarafaggio Buonissimo Perché si mangia Non so per esempio Io qua entro E sono entrato Adesso Cosa devo prendere Tenga bro Ah pure in italiano Parlano qua Tenga bro Bro Quanti topi ci sono Sì bravo Non parla di più Oh mio dio Mi sono perso Ma qua dove sta Il maiale Perché se dove sta Il maiale Sono inculato Dal maiale Ma io mi posso Nascondere qua dentro No Neanche dal maiale Mi posso nascondere Che qua non c'è Oh fa culo Non ci sono io Non ci sono Dove mi ha preso Dal muro mi ha preso Guardalo Guardalo Aiuto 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 Sto allaggando Che cazzo Ma io Che cazzo Deve usci Però non è giusto Io non posso uscire Su una parte Così Non è giusto Aiuto Dove cazzo Di vantare Basta Inseguirmi Scoreggiando Basta Inseguirmi Scoreggiando Oh cazzo Oh cazzo Si sto parlando La mia faccia Rieco la mia faccia Ok Non lo so Per quanto tempo Grazie per la risposta Si sto parlando Ok Per 30 secondi Non avete visto La mia faccia Non siete contenti Allora Vediamo un po' Andiamo in giro Io Per adesso In Non lo so In quarto d'ora Non ho concluso Una minchia Perché Non so Dove cazzo Entrare Qua in tiri alle stanze Comincio a fare Le musiche strane Io non voglio Starci qua dentro Però sicuramente C'è qualcosa Sui tavoli Che devo raccogliere Niente Qui non si accoglie niente Ma perché Questi rumori Scendiamo E' meglio Il maiale topo No Non è meglio Ma io scherzavo Io ti voglio bene Fai un cheese Cheese Via Aiuto Perché faceva Un rumore strano Il telefonino Quando ho inquadrato Il maiale topo Bellissima Bah Questa è venuta Proprio perfetta Ok Questa me la devo mettere Come sfondo Sul desto Allora ragazzi Intanto che il maiale topo Mi ricorre Guardate quanto è bello Io vi saluto Vi trovo appuntamente Al prossimo episodio Lo so che non ho concluso Niente Però Magari Adesso giro Un po' online E vedo che cazzo Devo fare Perché Non lo so proprio Ciao a tutti E vedo che cazzo E vedo che cazzo E vedo che cazzo